सर एटेन्डेन्स भइसक्यो। ए छैन, लास्टमा गर है। Do I learn math? ओके लेट्स स्टार्ट। इफ आई डु आई लर्न, आफै नगरेसम्म त जानिँदैन, सिकिँदैन। म्याथ इज अल्सो अ फन, म्याथ इज अ फन। एकदम। Okay, so we have already completed question number 3. Please complete गरेर आज 4 मा जाँदैछौँ। So it is 4A. सर मैले गरिसकेँ। गर्छ, good. Okay, in the given figure ABC is a triangle. P is any point on median AD. AD भनेको एउटा median हो, median को कुनै एउटा point P छ लेखो, and prove that triangle APB, this one triangle, and APC, this triangle are equal in area. Okay, given triangle छ एउटा, triangle मा एउटा median छ. Who can define median? Median त भनिया छ, तर median भनेको के हो? बिचको। बिचको means? बिचको means बिचको, between को। Median means anyone can say. रमेशले ट्राई गरे हैन भर्खर? होइन सर। A plus B plus C by 2। त्यो भने के? मिडियन। एकैछिन है सर, सम्झिन्छु है म। ओके, ट्राई। Median is the point in the center of a circle. यो हेर, okay, quickly Simran, can you try? Ramesh, you can try. Kushal also you can try. Median भनेको बुझेन भने त फेरि क्वेशन नै बुझिदैन नि त। Anyone? Smriti? Yes, sir. Any idea about median? No, sir. No. Simran? Yes, sir. Can you try? I think it is the midpoint of the given angle. Near something you have said correctly. Okay, but Situated in the middle. not totally correct. Okay, I will say. Okay, so median is a line segment joining the midpoint of a side. कुनै एउटा साइड को midpoint, triangle को एउटा साइड को midpoint र vertex जोड्ने, opposite vertex जोड्ने line segment लाई median भनिन्छ. Median is the line segment joining the midpoint of a side and opposite vertex. Clear? जस्तै BC एउटा साइड छ हैन, BC साइड को midpoint D हो, र D र A जोडेको लाइन AD लाई चाहिँ हामी median भन्छौँ. Clear? Are you clear? एकैचोटि Yes sir. चारजना एकैचोटि हट्यो, को हट्यो है? ओके, बत्ती गयो जस्तो छ सर। कतिका होला होला? कृतिका गयो, आर्य गयो, सञ्जिता स्वर्णिम दिएछ, गिरीश एकैचोटि बत्ती गएछ। ओके, मिडियन भने बुझ्यो है, एउटा साइडको मिड पोइन्ट र भर्टेक्स जोड्ने लाइन सेगमेन्टलाई मिडियन भन्छ। एन्ड मिडियन बाइसेक्स द ट्रायंगल, एउटा कन्सेप्ट, यो कन्सेप्ट हामी लगाउँछौँ। ट्रायंगललाई मिडियनले दुईटा इक्वल पार्टमा डिभाइड गर्छ भन्ने कुरा हामी यो युज गर्छौँ यो थ्योरममा। ओके, सो to start the theorem, to start this question, we should list out the given. Given is ABCD is a triangle. First, ABC is a triangle. Second, AD is median. AD is median. That means BC को midpoint हो D. Okay, next, P is any point on AD. AD को कुनै एउटा point जहाँ पनि हुन सक्छ है, यो point, यो यहाँ जहाँ पनि हुन सक्छ है, any point. Okay, so next is BP and CP are joined. BP र CP के गरियो, join गरियो. Then we have to prove that triangle APB equals to triangle APC. This triangle, like sorry, mark गर्दै यो triangle र
यो ट्रायंगलको एरिया र यो ट्रायंगलको एरिया इक्वल हुन्छ भनेर हामी देखाउनुहुन्छ। Okay. For this, let's start the proof statement and reason. Okay. ABD. So यो पुरै ठुलो ट्रायंगल है। ABD equals to ACD. यो पुरै median AD bisects the triangle. ABC को लागि median हो AD. AD ले दुईटा ट्रायंगल इक्वल ट्रायंगल मा बाइसेक्ट गर्छ एउटा गिवन ट्रायंगल है। नेक्स्ट TBD। अब यो तलको ट्रायंगल हेर्नु PBD ट्रायंगल मा हेर्ने हो भने PBC ट्रायंगल मा हेर्ने हो भने PD फेरि मेडियन हो। मेडियन PD ले बाइसेक्ट गर्छ यो PBC लाई। सो Yes, sir. PBD equals to PCD। यो सानो सानो ट्रायंगल छ नि यो दुई ट्रायंगल इक्वल हुन्छ भन्ने। अब यहाँ के गर्यौं स्टेटमेन्ट नम्बर 2 स्टेटमेन्ट नम्बर 1 बाट सबट्र्याक्ट गर्यौं 1 बाट 2 घटाइदियौं सबट्र्याक्टिङ स्टेटमेन्ट नम्बर 2 फ्रम स्टेटमेन्ट 1 दैट इज ABD minus PBD ABD minus Easy. equals to Root. ACD minus PCD। अब हेर त यो सबट्र्याक्ट गरेछु यो पुरै ट्रायंगल बाट लेट मी मार्क इट यो पुरै ट्रायंगल सीधा यो ABD यो पुरै ट्रायंगल बाट लेट मी मार्क विथ ब्लू नाउ यसबाट यो ट्रायंगल घटाइदिनु हेर त यो ट्रायंगल घटाइदिनु हो भने के बाँकी रह्यो यो जुन मैले टिक लगाएको जति ट्रायंगल बाँकी रह्यो हैन त्यस्तै गरेर अब यो RHS मा हेरौं त RHS मा यो ट्रायंगल ACD भनेको ट्रायंगल यो ट्रायंगल बाट कुन ट्रायंगल घटाइदिएको छौं त्यो PCD भनेको यो ट्रायंगल घटाउँदै छौं भने बाँकी रह्यो के त मैले त स्टार लगाएको ट्रायंगल बाँकी रह्यो हैन। सो यसबाट यतिबाट हामीले के पायौं ट्रायंगल ABP पायौं APB पायौं भने यसबाट हामी के पाउँछौं त APC पाउँछौं। सो इट विल प्रूभ आवर क्वेशन सी APB equals to APC फ्रम स्टेटमेन्ट 3 बाट रिमेनिङ हेर्ने हो भने 3 बाट यो प्रूभ हुन्छ। Understood? So this is our total proof. Hence proof. Okay, if you need to copy it. कुशलले गरेको थियो यो यसरी नै गरेको थियो। You finished? Yes, sir. Okay, shall we continue then? Yes, sir. Next question. It is question number B. Okay, let's have discussion first. How can we do? के गर्न सकिन्छ? In the adjoining figure, ABC is a triangle. P and Q are the midpoints. P and Q are the midpoints of AB and AC. AB र AC को midpoint हो P र Q. R is any point on BC. R is any point on BC. Okay, R is any point on BC. Now we have to prove that triangle PQR, this triangle, is equal to 1/4 times the triangle ABC. ABC को 4 times सानो हुन्छ भनेर प्रुभ गर्नु छ। 1/4 of the ABC हुन्छ भनेर प्रुभ गर्नु छ। Okay, can anyone guess how to do?
यसो सोचौँ त okay 1 minute okay let's write given first given हेरौँ ABC is a triangle P is midpoint of AB Q is midpoint of AC R is any point on BC so we have to prove triangle PQR is equals to 1/4 of triangle ABC यसको लागि हामीलाई एउटा कन्स्ट्रक्सन चाहिन्छ BD जो हैन है कन्स्ट्रक्सन लेख्ने बेलामा लेख्न त हामी कन्स्ट्रक्सन लेख्छौं अनि फिगरमा चाहिँ त्यसलाई हामी डटेड लाइनमा लेख्छौं है यो कुरा पहिला मैले भनेको थिइन अरु सरहरुले भन्नुभएको थियो होला टिचरहरुले कन्स्ट्रक्सन गर्छ भने त्यसलाई फिगरमा हामी डटेड लाइन बनाउँछ है यसरी हामी BD जोड्छौं सरी यहाँ BD लेखिन्छ BQ है BQ इज जोइन त्यसपछि के गर्न सकिएला म एकचोटी एक्सप्लेन गर्छु अनि तिमीले एकचोटी ट्राई गर्ने त्यसपछि लास्टमा म फेरि सल्भ गर्छु है यहाँ हेर त P and Q are midpoint P र Q midpoint भएको हुनाले क्लास 9 मा हामीले पढेको थियौ midpoint theorem P र Q ट्रायंगल कुनै एउटा ट्रायंगलको दुईटा साइडको midpoint जोड्ने लाइन थर्ड साइडसँग प्यारलल हुन्छ भनेर पढेको थियौ याद छ the line segment joining midpoints of two sides of a triangle is parallel to the third side and is half of the third side भनेर पढेको थियौ याद छ सो यो लाइन र यो लाइन प्यारलल भयो PQ प्यारलल टु BC भयो है अब PQ र BC प्यारलल भइसकेपछि हेर त PQ बेसमा हेर त PQ बेसमा ट्रायंगल PQB र PQR बनेका दुईटा ट्रायंगल बनेका छन् on PQB base on base PQ two triangles are standing and between two parallel lines PQ and BC two triangles PQB and PQR are standing on same base PQ and between same parallel line PQ and BC so they should be equal in area यो ट्रायंगल र यो ट्रायंगल को एरिया इक्वल हुनु पर्छ हैन इक्वल भयो Yes, sir. अनि नेक्स्ट इज ट्रायंगल PQB is half of ABQ ABQ ट्रायंगल देखिया छ ABQ यो ट्रायंगल को हाफ हुन्छ Yes, sir. Standing on same नो median ले. yes PQ is median okay PQ median Yes. भएकोले PQB is half of ABQ हुन्छ okay now this triangle Yes, sir. thin triangle ABQ this ABQ is half of triangle ABCY यो पुरै ठुलो ट्रायंगल को हाफ हुन्छ ABQ चाहिँ right Because sir, यो पनि median हो. यो पनि BQ पनि median हो. yes BQ is median okay BQ median Yes. is the triangle ABC okay on And then proved. substitute गर्ने हो भने सबै substitute गर्दाखेरि triangle PQR is 1/4 of ABC आउँछ will you try Yes, sir. okay try for a minute or 2 minutes will you all open the camera on गरौँ सबैले turn on camera everybody okay let's see okay Okay, sir. okay proof and statement reason number 1 PQ is parallel to BC already discussed no by midpoint theorem P and Q are midpoints then
triangle PQB equals to PQR. PQB equals to PQR. The area of triangle standing on same base PQ and between same parallel lines PQ and BC. It is already written in step number 1. Next. Triangle PQB. PQB is half of triangle ABQ. ABQ. Median PQ bisects the triangle ABQ. Okay. It is also explained. ABQ is equals to half of ABC. ABQ equals to half of ABC because BQ is median. Median BQ bisects the triangle ABC. Then number 5. PQR equals to 1 by 4th of ABCD triangle. Okay, it is from step number 1, not 1, 2, 3 and 4. 1 is not necessary. 2, 3 and 4. So here into PQB equals to PQR. PQR चाहिए हो हामीलाई PQR equals to PQB. But PQB को ठाउँमा हामीले 1/2 ABQ लेख्यो भने के हुन्छ? PQR equals to 1/2 ABQ. अब ABQ को ठाउँमा 1/2 ABC लेख्यो भने के हुन्छ त? 1/2 into 1/2 ABC हुन्छ. 1/2 into 1/2 is 1/4 ABC. Understand? Understand this? Yes, sir. Okay. So it proves this question. Okay. यहाँनिर अलिकति बुझ्नु पर्ने चाहिँ यो चाहिँ यहाँबाट कसरी भ्याल्यु पुट गरेको छ चाहिँ हेर्ने है. PQR equals to PQB. अनि PQB भनेको फेरि यतिबाट PQB यहाँनिर PQB भनेको हाफ अफ ABQ. अनि यो PQB को ठाउँमा हाफ अफ ABQ राख्दाखेरि PQR इक्वल्स टु हाफ अफ ABQ हुनुभयो. अनि ABQ को ठाउँमा यो ABQ को ठाउँमा यहाँबाट हाफ अफ ABC राख्ने हो भने यो हाफ अफ ABC यहाँ लगेर राख्ने हो भने हाफ अफ ABC हुन्छ. 1/2 into 1/2 ABC हुन्छ. 1/2 into 1/2 भनेको 1/4 ABC हुन्छ है. So it is like this. Okay, you can take screenshot or you can copy it. Okay, done. So I am going to next. Okay, let's have some discussion. These are not solved. We will discuss only. Let's see. This is question number 4C. Okay. In the given figure, PQRS is a parallelogram. Q and S are joined to any point M on the diagonal PR. PR भन्ने diagonal को कुनै एउटा point M मा Q र S जोडियो. Okay. Then prove that area of triangle PQM, this triangle, is equal to area of triangle PSM. PSM. Sir, easy, sir, easy. It is easy. आयो. Can you do? Yes, sir. यो parallelogram र PQR अनि त्यो PRS triangle को त्यो theorem लाउने. Area of triangle is half वाला अनि subtract गर्ने आउँछ. आउँछ होला? हो सर. Okay. त्यो तिमीले भनेको तरिका चाहिँ गरेर मलाई देखाऊ हैन. म अर्को तरिका एक्सप्लेन गर्दैछु है त. गरेर मलाई मेसेन्जरमा पठाइयो एउटा त है त. हस् सर. ओके. ओके, यो कसरी गर्ने भन्दाखेरि it is
similar to question number 1. Okay, 1 जस्तै हो. For this we need a construction. Construction एउटा गरिदिउँ, QS भन्ने जोड्दिउँ. Okay, let's join QS. Join QS so that it got PR at O. PR लाई O भन्ने ठाउँमा काट्ने गरेर हामी अर्को डायगोनल QS जोड्छौँ. Okay, QS जोडेपछि हेर त, it is parallelogram. PQRS is parallelogram and we know that the diagonal bisect each other. Diagonal bisect each other, right? So PR and QS bisect each other at O. That means QO equals to OS. QO equals to OS भने पनि भयो. अनि त्यही लेखौँ, राम्रो हुन्छ. QO equals to OS लेख, किनकि diagonal bisect each other, है. QO equals to OS लेखेपछि अब हेर त, O is midpoint भन्न पायो नि, QO equals to OS भनेपछि पाइयो है. O is midpoint of QS लेख्न पाइयो. That means PO is median of triangle PQS. यो PQS triangle को median हुने भयो PO. अनि यो यतिलाई बिर्सिने हो भने देख्यो, केलाई बिर्सिने, यो लोअर पार्टलाई बिर्सिने हो भने हेर त, यो लोअर पार्ट मिडियनको साइन हुन्छ. हजुर, मिडियनको साइन हुन्छ. साइन मिडियनको के साइन कुनै साइन हुन्छ. साइन हुँदैन, मिडियन नै लेख्नु है. अब यो ट्रायंगल हेर्ने भने हेर त, इट इज नाउ सिमिलर टु क्वेसन नम्बर 1, सरी 4A. अघि 4A मा गरे जस्तै भयो. इज इट लाइक दैट or not? PO is median of triangle PQS. PQS को median भनेको थियो PO, किनकि O is midpoint of QS. QS को midpoint हो O भनेपछि PO is median भनेपछि OM is also median भन्न पाइयो. अनि क्वेसन नम्बर 1 4 को A मा जे गरे थियो त्यही गर्ने, ठ्याक्कै त्यही गर्ने. Understood? Understand or not? ओके, यसलाई ट्राई गर्ने है. मैले यतिकै छोडे, यसलाई नबुझे भए म फेरि एक्सप्लेन गर्छु. सर एकचोटी फिगर देखाउनु त, पुरै एकचोटी म गर्दैछु त्यो अर्को तरिकाले सर. ओके सर 1 मिनेट है. ओके, यस्तै एउटा अर्को क्वेसन पनि छ हाम्रो बुकमा. क्वेसन नम्बर 4 को जी होला सायद, 4 को आई रहेछ ल. 4 को आई. इन द गिवन फिगर BEST is parallelogram. BEST is parallelogram and diagonal BS is produced to up to L. BS लाई प्रोड्युस गरेर कुनै एउटा पोइन्ट L सम्म पुर्याइयो. Then we have to prove that triangle LST भनेको यो ग्रीन पार्ट is equal to LSE. LSE means this blue part, sky blue part. यो ट्रायंगल र यो ट्रायंगल इक्वल हुन्छ भनेर प्रुभ गर्नु छ. ओके, यसको लागि पनि हामी के गर्छौं, TE भन्ने जोड्छौं, डायगोनल जोड्छौं. TE डायगोनल जोडेपछि के हुन्छ, O is midpoint of TE हुन्छ. O is midpoint of TE. Why? Diagonal bisects the parallel. Diagonal bisect each other. Diagonals of parallelogram bisect each other, right? BS र TE भनेको डायगोनलहरु हुन्. Diagonal bisect at O, this point O. So O is the midpoint of TE. अब यो O midpoint भइसकेपछि फेरि यो तलको पार्टलाई बिर्स्यौं त, यतिलाई बिर्स्यौं त. हेर त, यो फिगर र यो फिगर उस्तै उस्तै भएको भएन, भयो. यो फिगर र यो फिगर उस्तै भयो. अनि दिस इज सिमिलर टु क्वेसन नम्बर 4D. 4D मा जसरी गरेका छौं त्यसरी नै गर्ने हो. मैले यति भनेर हिन्ट भनेर छोड्दिए है त. You should do these questions yourself, try yourself. If any problem, I will again guide you, help you. Okay, so यसलाई छोडे मैले. I am going to next question now. Okay, it is, I think, question number 4D. 4D or E, like that. Okay, so in the adjoining figure, P is midpoint. P is midpoint of AB. AB को midpoint छ, and Q is any point on BC. BC मा कुनै एउटा point Q छ. Okay,
एन्ड CR meet at AB at R. CR भन्ने एउटा लाइन छ, त्यसले AB लाई R मा मिट गर्छ एन्ड CR is parallel to PQ. CR is parallel to PQ. Prove that triangle BQR यो triangle is equal to 1/2 of triangle ABC. ABC को हाफ हुन्छ BQR भनेर प्रुभ गर्नु छ. Okay. For this, given is ABC is a triangle. P is midpoint of AB. Q is any point on BC. CR equals to PQ. To prove, area of triangle BQR equals to 1/2 area of triangle ABC. For this, we need a construction. यसको लागि पनि एउटा construction चाहिन्छ. Here, construction is PC is joined. PC लाई यसरी join गर्यौं. Okay, PC लाई join गरेपछि we can prove that. Okay, proof part. Statement reason number 1, PQC. PQ base मा बनेको triangle दुईटा हेर त PQ base मा. Okay, PQC and PQR. PQC and PQR are equal. PQC equals to PQR. Area of triangles standing on same base. PQ भन्ने base र PQ र RC भन्ने parallel line को बीचमा बनेको triangles हरु है. Then PQC plus triangle BPQ. यो BPQ भनेको सानो triangle जुन देखिएको छ नि, यो triangle लाई एड गर्दिनु. PQB लाई एड गर्दिए मैले बोथ साइड मा है. बोथ साइड मा देखिरहेको छ होला तिमीहरुले. यो BPQ अनि BPQ. We are adding BPQ on both side of state number 1. State number 1 को both side मा के गर्यौं PQB एड गर्यौं. Okay, into we did that. Then see PQC plus PQB. एक्चुअली यहाँ मार्क गरौं. PQB पहिले मार्क गरौं. PQ भनेको यो ट्रायंगल हामीले कुन-कुनमा एड गर्यौं भने भर्खर हामीले के देखाएको थियौं PQC भनेको यो PQC यसमा यो रेड ट्रायंगल एड गरेपछि के बनिया छ PBC बनिया छ. Here we are writing PBC or BCP. Okay, यसमा है यो ग्रीन मा रेड एड गर्दा यति भयो भने अर्को हाम्रो PQR भनेको यो ट्रायंगल हेर त. नम्बर 1 मा यो ब्लू र ग्रीन ट्रायंगल इक्वल भन्यौं हामीले नम्बर 1 मा. अनि नम्बर 2 मा ब्लू र ग्रीन दुवैमा रेड ट्रायंगल एड गर्यौं. अनि नम्बर 3 मा के भन्यौं ब्लू ग्रीन मा रेड एड गर्दाखेरि BCP आयो भने ब्लू मा रेड एड गर्दाखेरि BQR आयो. So from statement 2 we write BCP equals to BQR. Okay, next. So BCP equals to half of ABC को हाफ हुन्छ BCP किनभने PC is median. P midpoint भनेको छ भने PC median हुन्छ. So median PC bisects the triangle ABC. ABC लाई PC ले bisect गर्छ, त्यही भएर BCP equals to 1/2 ABC लेखा. So BCP is equal to PQR. यहाँबाट लेखाएको छ BCP equals to BQR. So BQR equals to half of ABC भनेर हामी प्रुभ गर्यौं. So BQR equals to half of ABC. That is what we have to prove, and it is from statement 3 and 4. 3 र 4 बाट 3 बाट यो दुईटा ट्रायंगल इक्वल भनेको छ. 4 मा यो ट्रायंगल यसको हाफ हुन्छ भने चाहिँ यो पनि यसको हाफ हुनु पर्यो. So this is all about this question. Okay, if you need to copy or take a screenshot, take it.
सर मैले पठाएको छु त्यो मेसेन्जरमा। So let's discuss some more questions. Okay, number D, in the given figure, this DE parallel to BC and prove that BOD equals to triangle COE and BAE equals to CAD. Your triangle ma hai ta. In the given figure, DE is parallel to BC. Your the parallel दिएको छ, ठीक छ है। Now we have to prove that BOD, this blue part is equal to COE, this orange part. Okay, they are equal. And next we have to prove is BAE, that BAE is this part equals to CAD, this part. यो पार्ट र यो पार्ट इक्वल हुन्छ, माथिको पार्टहरु इक्वल हुन्छ भन्ने प्रुभ गर्नु छ। यो कसरी म एक्सप्लेन मात्रै गरिदिन्छु। So here how it happens is, since DE is parallel to BC, DE र BC parallel दिएकै छ, DE भन्ने सेम बेसमा, DE भन्ने सेम बेसमा, we can take BC also, no matter। BC भन्ने लिए मैले ल, BC सेम बेसमा लिए है त। BCD equals to BCE, सजिलो हुने भएर मैले BC लिए। BCD equals to BCE, triangle standing on same base BC and between same parallel lines DE and BC हो। दुईटा ट्रायंगल को एरिया इक्वल भयो हैन। अब दुईटा ट्रायंगल को एरिया इक्वल भएपछि हेर त, यो जुन कमन देखिएको पार्ट छ नि अलि डार्क खालको ब्राउनिश कलर, this brownish color, if we subtract this brownish color, what will be remaining? Triangle BCD minus BCO equals to BCE minus BCO। BCO भन्ने ट्रायंगल सबट्र्याक्ट गरिदिने यो पुरै ट्रायंगलबाट। बाँकी रह्यो के त, यो ब्लू पार्ट र यो ऑरेंज पार्ट बाँकी रह्यो। That means BOD equals to COE। On subtracting what? On subtracting this triangle BOC from equal triangles, दुईटा इक्वल ट्रायंगलबाट BOC घटाइदिने भने या BCO घटाइदिने हो भने बाँकी हामीलाई प्रुभ गर्नुपर्ने ट्रायंगल इक्वल आउँछ। नम्बर 1 इज प्रुभ, BOD equals to COE। अब यो दुईटा इक्वल ट्रायंगल भयो नि, यो सानो सानो ट्रायंगल, यसमा यो व्हाइट पार्ट एड गरिदिनु भने के हुन्छ हेर त। व्हाइट पार्ट एड गरिदिनु भने यो भनेको क्वाड्रिलेटरल हैन, ADOE, ADOE भने क्वाड्रिलेटरल एड गरिदिनु हो भने के आयो, यो ब्लू पार्टमा यो क्वाड्रिलेटरल एड गर्यो भने व्हाट वी गेट, this whole part, isn't it? We get this whole part. This whole part is BAE, triangle BAE. Okay, and if we add this same red part in this yellow part, yellow triangle, what we get? अब यहाँबाट यो यति बाँकी आउने भयो, CDA or CAD, this part। Understood? के गर्यो हामीले यसमा यो ट्रायंगलमा र यो ट्रायंगल इक्वल देखायो, यो ट्रायंगल र यो ट्रायंगल इक्वल देखायो हामीले। इक्वल देखाएपछि यो व्हाइट पार्ट एड गरिदियौ, व्हाइट पार्ट एड गरेपछि हामीलाई चाहिने रिजल्ट आयो BAE, BAE भनेको ट्रायंगल र CAD भनेको यो ग्रीन ट्रायंगल, येलो ट्रायंगल र ग्रीन ट्रायंगल इक्वल भयो। सो दिस इज द एक्सप्लेनेसन अफ दिस क्वेशन। ओके, नेक्स्ट क्वेशन, इट इज सिमिलर टू दिस। यस्तै छ एउटा क्वेशन अर्को, नम्बर G, 4G। In the given figure ABCD, two medians BE and DC meet at O, intersect at O. Now we have to prove that area of triangle BOC भनेको ट्रायंगल यो हल्का स्काई ब्लू कलरले बनेको ट्रायंगल इज इक्वल टू क्वाड्रिलेटरल ADOE। ओके,
यो गाह्रो छैन, सजिलो छ। जुन यो ब्लू कलर गरेको ट्रायंगल हेर त, BCE, BCE यो ट्रायंगल is half of ABC since BE is median. BE median भएको हुनाले BCE is half of ABC. Okay. Similarly, CD median भएको हुनाले ACD is half of ABC. अब यो पुरै ट्रायंगल र यो पुरै ट्रायंगल एउटै ट्रायंगलको हाफ हो भनेपछि यो पुरै ट्रायंगल इक्वल हुनु पर्यो। दैट इज BCE इक्वल्स टु ACD, BCE इक्वल्स टु ACD। ओके, अब यो दुईटा ट्रायंगल इक्वल भयो, पुरै ट्रायंगल इक्वल भयो भने यो दुईटा ट्रायंगलमा कमन ट्रायंगल यो देखिया छ। म मार्क गरिदिँदैछु, क्लियर बनाउन है, फेरि क्लियर ल। आई एम मार्किङ इट BCE भनेको यो ट्रायंगल BCE, it is BCE triangle, and next is ACD is this triangle, okay. So this triangle is common part for both of triangle. यो ट्रायंगल दुईटै ट्रायंगल को लागि के आयो, कमन पार्ट आयो। यो कमन पार्ट घटाइदिने हो भने हेर त, व्हाट इज रिमेनिङ, यो ग्रीन ट्रायंगल बाट यो घटाइदिँदाखेरि BOC बाँकी रह्यो, BOC बाँकी रह्यो। अनि यो जुन रेड ट्रायंगल बाट एक टिक गरेको पार्ट घटाइदियो भने के बाँकी रह्यो, ADOE. So ADOE must be equal to BOC. Okay, so this proves this question. यति गरेपछि यो क्वेशन प्रुभ हुन्छ। So this is all for today. Yes, sir.